Bafethu, yho, ncanya mani umntu wam, yabo. Xa ndingamenzela iweyi entle, mfethu. Bona, mfethu, mfekazi, singakhula sithandana. Mfethu. Ekuse, bafethu, ndiyamthanda mfethu. Akamfuni. Akamfuni. Okay, mama. Ekuse, bafethu, bendimajile, yabo. But ke namntana so mfethu, so. Sure. Hey, bengimajile kazi. Shapine. Ah, suka kahle kusibase ngithiyela konke apha embi. Shapine. So mfethu. Yeke le mpatha le. Nange ngoplus nani nizawuthetha ngama-sharing ke ngoku. Kube mkili ngayo nje. Ah, ah, Brian, lo wanomona ngoku umtshili nentshere entle ngoku. Hayi, le mona le. Thetha ntoni wena? Thetha ntoni? Waxolo fethu, siyayazi fethu. Hayi, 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 lo wanomona ngoku, nxa ngenatsheri ngoku. Hayi. Thanda kwena kodini wena. Thetha ngento zokwenzeni mntanam. Ozokwenzani? Ah, kodwa bras, hayi, hayi, namhlanje, hayi, ndiyabhora. Aya, zinike le topic yenu yamacheri. Ah, fundini wena, sibanomona, awuzeli ngoku, awunayo netsheri wena. Hayi. Uthi hayi manduwo wena. Eh? Uthi hayi manduwo. Wena uthetha nduwo wena. Anamona bo. Hayi, ningathethi ngale topic oko man bras, yabo. Sinayo ingxaki. Sinawo amatsheri thina, fundini. Khaze namanzi futhi. Sundithuma norhwena. Wena suthetha nto wena, nditshile apha kuwe. Wow, uhle nje yamphoxa ke wena. Hayi, hayi. Hayi kudini. Wena andiphathela amanzi akuwafunayo. Uphi lo mjita ta? Yawenza la manzi. Kusefoni ndimitha apho manje. Wethera. Sifuna isakhe ezangazi. Bola wena. Cherry yam. Oh. Nala. Kusemfethu. Hayi yini engqana amanzi akho la wena. Yabola wena. Yo, cherry yam encane. Hawe mfethu. Ngibona in future ndimnala mntana. Ama ekuse. Kayiyeke le topic man. Yintoni ngo? Aphapha. Mfethu, andigoduke ngoku man. So. Khangixabana nge-two man. So. Ya, sure powder. Ah, sure. Hey, cherry yam encane. Ekuse. Ya. Eh, iyayincanya mfethu. Amadiki amanzi akho wena. Adiki ne? Eh, fanini, iyayincanya sele lwana. Iyayincanya ne? Ya. Adiki. Phela mntana. Ah, emncane. Mncane boy umthande. Ewe man. Umthande. Kasi yakho fethu. Uyamatsha wena? Amadiki. Ewe man. Ewe sure. Yobonana mfethu. Selisikhokhela sami kusalayo. Thini fani? Hayi sigqibile mfethu. Sele isikhohlela sami la wey. Njani fondini? Kozela namanzi eclean up. Kaloku mfethu, intinje. Uyinja. Uyikaka. Injalo mfethu kwabantu abanamacheri. Ngcolile boy. Action. Igcwele. So guys, thank you for watching. Sorry bale, we asenzanga like try intro yevideo, but ke Lona ngu-number 5 we-album, so number 5 ne? Yeah, number 5. So please subscribe, like, and comment.